Чӑваш тӗррин музейӗнче чӑваш сӑввине тӗнчене кӑларнӑ Геннадий Айхи паллӑ поэтӑн пултарулӑхӗпе паллаштаракан «Отмеченная зима» курав уҫӑлчӗ. Ӑна вырӑсла ҫыракан чӑваш авангардисӗн пӗрремӗш кӗнекине 1982 ҫулта ҫак ятпа Францире пичетленсе тухнӑ сӑвӑ пуххине халалланӑ. «Отмеченная зима» курава Чӑваш тӗррин музейӗнче 3 ҫул каялла пӗрре кӑтартнӑччӗ. Ун чухне вӑл Мускава, Питӗре тата поэт ҫуралса ӳснӗ Патӑрьеле те ҫитнӗччӗ. Кӑҫал Геннадий Айхин ҫак ятпа Парижра тухнӑ пӗрремӗш кӗнеки кун ҫути курнӑранпа 40 ҫул ҫитнине палӑртса тата республикӑри мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа тепӗр хут йӗркелес тенӗ. Экспозици чылай улшӑнман. Ӑна темиҫе графика ӗҫӗпе, хӑш-пӗр документсемпе пуянлатнӑ. Кураври материалсемпе ятарласа кӗнеке кӑларнӑ. Ӑна тем тӗрлӗ те кӑтартма пулатчӗ. Вӑл тӗрлӗ ҫӗршывсене тухса ҫӳренине те, унӑн тӗрлӗ ҫӗршывсенчи кӗнекине те. Эпир ҫапах та ҫак чи паллӑ, чи пӗрремӗш тухӑҫлӑ, ӑнӑҫлӑ кӗнекене халалланӑ курава кӑтартас терӗмӗр. Хальхинче тата тӗплӗнрех хамӑра хамӑр пӗлетпӗр пуль, тӗплӗнрех ӑнланса илетпӗр, мӗне тӑнӑ ҫак япала. Ҫиелтен калама пултаратпӑр эпир, ах ҫапла, 10 ҫула яхӑн тӑсӑлнӑ ку эпопея тесе, ҫапах та ӑнланса илни халь нумайрах пуль тесе шутлатӑп. 12 пайран тӑракан курав питӗ пуян та хӑйне евӗрлӗ. Ӑна кӗнеке страницисене тӑпсаран кӑларса сарса хунӑ хурӑм йӗркеленӗ. Тӗп вырӑнта Чӑваш наци музейӗн управӗшӗнчи Геннадий Айхин Франци тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ япаласем, сӑнсем, ҫырусем, ӳкерчӗксем. Кӗнеке кӑларас умӗнхи 10 ҫул хушшинчи кӑмӑл-туйӑм, вӑхӑт сӗмӗ тӗкӗр ҫинчилле курӑнать. Ҫак архив поэт тусӗ Николай Дронников ӳнерҫӗ парни. Вӗсене 7 ҫул каялла Наци музейӗн пуҫлӑхӗ Парижа кайсах илсе килнӗччӗ. Кунсӑр пуҫне поэт ҫитӗннӗ вӑхӑта ачалӑхран тытӑнсах каласа кӑтартнӑ. Кӑҫал ӗнтӗ ҫак кӗнеке тухни ранпа 40 ҫул ҫитрӗ. Ку вӑл питӗ пысӑк, калама пулать, тапхӑр. Унтанпа питӗ нумай улшӑннӑ тӗнчере те, литературӑра та, ҫынсенче те, эпир хамӑр литературӑна йышӑнассинче те. Тата унтанпа Айхи пирки, хӑйӗн пирки те темӗн чухлӗ тӗпчев ӗҫӗсем тухрӗҫ. Ӑна кампа кӑна танлаштармарӗҫ. Унӑн ҫырса пӗтермен сӑввисене реконструкци туса та кӑларчӗҫ. Питӗ кӑсӑклӑ опытсем пулчӗҫ. Ну ҫапах та ку вӑл классика япали тетпӗр. Ку вӑл 40 ҫул каялла ҫакӑн пек тулли пухӑ тухма кӑларма пултарнӑ Францире, синтаксис издательствӑра. Хамӑр ҫӗршывра пичетленме май ҫук ҫулсенче Айхие Францире кӗнеке кӑларма пулӑшакан Вероника Лосская ӑслӑлӑх докторӗ, Сорбонна профессорӗ Марина Цветаевӑпа Анна Ахматова вырӑс сӑвӑҫисен пултарулӑхне тӗпчекен. Ҫав кӑткӑс вӑхӑтра совет саманинче ют ҫӗршывра кӗнеке кӑларни мӗн тути каланине вӗсем Айхипе иккӗшӗ те аван пӗлнӗ. Анчах синтаксис издательствӑра «Отмеченная зима» кун ҫути куратех. Поэт ун пирки Лосскаяна пӗр ҫырӑвӗнче «Манӑн шӑпамра чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм пурнӑҫа кӗчӗ. Сирӗн умӑрти пархатарӑм хамран та ытларах пурӑнтӑрччӗ» тесе ҫырать. Французла пӗлнӗ Айхишӗн Париж чи юратнӑ хула пулса тӑнӑ. Вӑл ҫак ҫӗршывӑн чаплӑ сӑвӑҫисене чӑвашла куҫарать. Уншӑн Франци академийӗн пӗрремӗш премине тивӗҫет. Бельман вечерӗсене ирттернӗ чухне вӑл шведский средневековый поэт, музыкант. Тата халь Франци поэчӗсене куҫарнӑ, Польша, Венгри поэчӗсем. Вӗсем пирӗн тавралӑх курма питӗ аслатса тата малалла тӗксе пынӑ пек туйӑнать, малалла шухӑшлама, малалла ӗҫлеме. Кашни выставка ҫӗнелсе пынӑ май ытти тӗллевпе кӑтартнӑ выставка иккене халалланӑ выставкӑсем пирӗн ҫамрӑксене те кӑтартмалла пек, пӗрлештермелле, паллаштармалла пек туйӑнать. Кӗнекене пичете хатӗрленӗ тапхӑрта поэт камсемпе ҫывӑх пулни те кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа Олег Улангин проект авторӗ, курава йӗркелекенсем ӑна та шута илнӗ. Пӗчӗк экрансем ҫинче Анатолий Сырых, Марина Разбежкина режиссерсем ӳкернӗ Айхипе ҫыхӑннӑ фильмсене курма пулать. Литература институтӗнче пӗрле вӗреннӗ Ирина Емельянова 50-мӗш ҫулсенче ӳкернӗ кинолента темле майпа сыхланса юлнипе эпир кадрсенче ҫамрӑк чухнехи Айхие те курма пултаратпӑр. Поэт художник Художниксемпе туслӑ пулнӑ, вӗсене сӑввисене халалланӑ. Кунтах кӗнеке хуплашкине илемлетнӗ Игорь Макаревичӑн, Владимир Яковлевӑн, Игорь Вулӑхӑн, Николай Дрониковӑн, хамӑрӑн Анатолий Митовпа Илья Юрьевӑн ӗҫӗсем те. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрисем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчен, Наци библиотекинчен, Ева Лисина йӑмӑкӗн, Атнер Хусанкайӑн, Галина Юрьеван мӑшӑрӗн, хӗрӗн коллекцийӗнчисем те пур. 40 ҫул каялла официаллӑ критика ӑна йышӑнманни пӗр енчен тӗлӗнмелле те. Пурте Айхине ӑнланмаҫҫӗ. Шӑпах ҫак курав ман шутпа унӑн тата та тепӗр енне уҫса парать, пултарулӑхӗн тӗнчине эпир кӗрсе кайма пултаратпӑр. Ҫак тапхӑрсем ҫине пайласа ятарлӑ картинӑсемпе, хӑйӗн пурнӑҫӗнче аса илӗвӗсемпе пуянлатни курава тата та курӑмлӑрах тӑвать. Куҫса ҫӳрекен курав Чӑваш тӗррин музейӗнче юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Святослав Петров.